Marko Janjušević Janjušu u velikoj potresnoj ispovesti otvorio je dušu o bolnom gubitku rođenog brata Mihajla koji je sebi oduzeo život u stanu u kom je živeo. Janjuš je progovorio o svom odnosu sa njim i njihovoj navodnoj svađi, a otkrio je i da li je njegov brat ostavio oproštajno pismo i šta su pronašli u njegovom telefonu. U medijima se dosta pričalo o razlozima vašeg udaljavanja. Ti pak tokom realitija uvek spominja u superlativu. Šta je zapravo pravi razlog zbog koga niste razgovarali? Nije istina da mi nismo razgovarali. Mediji su pisali da ne razgovaramo. To nije istina. Jedino zbog čega smo se udaljili je moj dug period u inostranstvu, a potom u realitiju. Nismo se često viđali, zapravo to je jedino. Ali je već bio odrastao i sam je birao kako živi. Iako možda nisam bio zadovoljan i srećan zbog toga. Ali nikada mu ni jednu uvredu nisam rekao i nikad ga nisam sputavao šta će raditi u svom životu. I da sam možda pokušao da mu stanem na put nekim lošim postupcima, siguran sam da ne bih uspeo. Jedno je sigurno. Dok nisam dobio krunu, najviše sam ga voleo na svetu. Supruga Ena ti je saopštila da ti je brat preminuo. Verujem da je teško opisati to stanje šoka nakon saznanja. Bivša supruga i moja tetka su mi saopštili iako sam osjećao dok sam izlazio da nešto nije u redu. To je najgori dan mog života. Čak možda i gori od dana kada sam okupovao kovčeg. Užas, svaki deo našeg detinjstva mi je prolazio kroz glavu i misli. Svaka slika, sve. Da li je išta ukazivalo na to da će Mihailo podići ruku na sebe? Ne, voleo je majku našu najviše, ona je bila njegov život. Dan nije prošao da se nisu čuli. Nikad ništa nije ukazivalo. Nikada, to me i boli. I mene i moju porodicu. Niko nije znao da bilo koji problem ima. Niko, a jedan ja je sigurno možda imao, a ću Da mi je samo rekao pa šta god da je rešio bih, sve se da rešiti osim nažalost stvari koje je uradio kako komentariše što da je zapravo mogući uzrok Mihajlove tragične smrti zapravo internet nasilje koje je trpeo. Internet nasilje je svakako užasno i tome treba stati na put, ali mislim mogu da napadam sada i da pričam šta godi milion teorije i svega, ali mislim da to nije uzrok. Ništa nismo pronašli osim da je postavio sliku na svom telefonu svoje majke sa srcem ispod oka i samo njenim kontaktom u telefonu. Zadnje što je poslao našoj mami bila su tri srca. Od tog trenutka mu se izgubio svaki kontakt i niko nije mogao da ga dobije. Do dana kada se ušlo u njegov stan i zatekli šta smo zatekli. Na sahrani je bio veliki broj ljudi. Kako su vaši roditelji skupili snage da sve to iznesu i kako se nose sa bolom? Bilo je mnogo ljudi i dalje dolaze. Zaslužio je da bude. Moja porodica je zaslužila. Mrava zgazili nisu. Duša me boli za majkom i ocem i bratom. Ja imam krunu, pa lakše podnosim sve. Iako me guši u grudima, ali se borim. Mnogo im je teško. Mnogo. Jedino što se kajem što više vremena nismo provodili zajedno, ali to je život kad odrasteš, svako ide na svoju stranu, pogotovo ja koji sam imao drugu porodicu. Nekajem se jer nisam mogao da mu pomognem. Znam da nisam, ali se kajem što ga nisam barem zagrlio onako kao kada je bio mali. Kada sam ga grlio i ljubio da se mami žalio kako ne može da izdrži koliko ga gnjavim. Mnogo sam ga voleo. On je bio moje sve, rekao je Janjuš.